7 November o wngna tongmani. Belai kheno bui questioning khaikha chwngno bai aswk cast o jaga o. Tamni bagwi wngya abo actually buffering ni problem, thajing dara sai thangmani. So, ang bo jaga already associate tong khe Borok TV bai. So chwng uansuk laikha khe once khe obo kaham buffer wngya, like jotono kaham kheno chwng rwswnai hinwi, so that audience rok already subscribe khai pai, I mean, borok download rok khai pai, kwcham majra borok hamya khe borok obviously abo bad comment ri mano, and then borok future o borok naya phano mano hinwi. So chwng uansukha khe khaikha khaikha ba chwng waisa baino chwng kaham khe phaisini hinwi. So aboni 4 months ni pore chwng finally jotono issue no thik nong baikha tang jotono. So finally okay makha. Borok TV ni hoito no chwng tabuk already norok nugwi manai, tini already wngwi paikha abo Hakchal hinwi. Ang Lipika first time cast, chwng kwnwi khui tongo, duet khai tongo, so belai kheno kaham no khaikha. So kha khaio norok audience rok bo hamjakgani hinwi, and please norok support rwdi, because chwng norokni bagwi se chwng entertain khai tongo chini Tipra dopha rokni bagwi se. So norokni support onek important chini bagwi. Norok chwngno support khaikhe se chwng taibo like energy manwi, taibo bwkha tei bachawi chwng taibo future o taibo okay manwi hinwi chwng, mane chwng je as an actor, actor jotono chwng chongo amtwi hinwi. So please norok audience rok support khaidi. Mean, jemon bai bo sai kwlangkha, kubuni father ni hani borok rokno norok actor actress no aswk khe hamjago. Amtwi kheno chini Tripura ni borok rokno bo je cast khai tongnai rok bo norok support khaidi, hamjakdi, because norok support khaiya khe chwng sani bagwi khuna bahai ado. So abono ang jotono appeal khaio. Support no important because borok support khaiya khe bahai khe mainly norokni no support nango, audience rokni support nango, because audience naiya khe chwng le tamo ba, chwng niji niji nai tongnai amtwi hai ado ba. So most important thing is audience, audience ni support belai kheno important. Tabi amo Miss ni sinimung chwngno kisa ridi. Ang khe Lipika Debbarma. Teisa khorangno loud khe salai jao. Lipika Debbarma. Tei nini tamo samungo Borok TV o? Plus nini tabuk bai bebagwi Kokborok music video koita wngkha? Oborok kisa sakai belai chao. Ani samung to Borok TV o ang as an actress samung khai tongo. Ani tabuk jora ani, I think, duita, tai dui ek, sorry. Aswkno sana muchung de support khaidi. Borok audience no support maya khe chwng to bwskang ang maya kun din. Hingke amo tei ang belai kheno excited, tamo sana ang kunu saimaya, ang 7 November ni simi aswk jora kwdwkma naisingmani por tini si finally. And tei kaisa kok ang swkang paliya no, swkango no ang download khaina, norok khaidi khaina tabuk. Norok support khaidi, norok support nango chwng, norok support sara chwng bwskang ang maya. Tabuk jora to kaisa no bwskang nugwi manai mo saliya, surprise. Saka hingke amo tam tong sinai surprise. Ani bumung to Hermi Debbarma, norok joto tini o jaga iko apps launch khaiwi manjak phaikha. Hinkhe amo 7 November o khaina tongmani, haiphano kisa leri thangmani pore tini iko khaikha. Hinkhe ang to apps rok download khai paiya 7 November o, haiphano tini se finally ongkhoro. Hinkhe amoni bagwi belai khe hambai mari. Manai norok o jaga o movie bo nugwi manai tei music video nugwi manai kwbangma no. Hinkhe norok nai tongdi, omo norok support khai tongdi, norok support khai khe se olo thinango tei norok kaham kaham khe video nugwi din kolok ma thangnai. Aboni bagwi nokni support nango, hinkhe nokni support sara to chwngbo kuno khai manya, aswkno sana muchungo lukurok. Ang taisingno sai paikha, ang ero Borok TV app o ang as an actress samung khai tongo. Je tabuk swk jora download khaijak Borok TV app no khainai dati dati, tangkhe norok belai kheno miss khainai. Movies tongo kaham kaham, series tongo, hwnkhe music video tongo, songs tongo kaham kaham, kwtal kwtal teibo phai tongo, web series tongo, horror tongo, comedy tongo, kwbangma tongo nokni bagwi. Talk show. Ya, talk show tongo. Teibo kwtal kwtal phainai, norok support khai, norok tamo nainai muchung suggest khaidi. Hingke norok je suggest khaimano chwng naiwi tong tamo khaiman, tamo uansuk tong bo, tamo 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 kwtal norokno phunukman, je norok je naina muchungma sadi chwngno. Hingke chwngbo chaitoknai khaina bagwi. Hingke download khaidi, ang chwngno support khai, norok support chara chwng kunu ya. Norok kaham khe support khaiya hingke norok mane tam chwngbo tei bwkha bachai phainai, ang chwngno hambai. Puila no ang joto ani, ano hamjaknai, ano chajaknai, and ano nasilai rok belai kheno hambai. Tangwi je nasilai rok tangwi hambai himba borok naio. At least nai borok ano nasilai just khai ano nasilai nai nasilai jaya khe borok. So borok no hambai ma rio ang. Hingke norok support khaisa ang tabuk jora. Oro norok omtwi khe achugwi kok saima tongo. So, omtwi khe achuk kok saima tongma jaga norokni yaksi. Belai kheno hambai. Ani yaksi. Hingke tai iko ayang bai ya. Bai koto, ang khe bai koto hino, bo khe bai se minister. But sorry.